مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرانسيز. أنت الآن سيدتي، أنت الآن سيدي تشاهد فيديو تعلم اللغة الفرنسية. إذا من أراد مشاهدة برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر فلينزل إلى أسفل الفيديو وليضغط على لا لونغ فرانسيز، وسيجد جميع قوائم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين، سواء القواعد أو تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين بالصوت والصورة، أو الحوارات، أو تطوير مهارة الاستماع والنطق اللغة الفرنسية. وأيضا يمكن أن تشاهد القصص الفرنسية مترجمة إلى اللغة العربية. إذا سيدتي سيدي، لا تبخل على نفسك بتعلم اللغة الفرنسية. مرحبا بكم في قائمة الحوارات بالفرنسية مع الترجمة، وهذه القائمة خاصة بالتكلم باللغة الفرنسية، وهذا الدرس هو عبارة عن حوار الثاني، وهو ضمن مجموعة المستوى المتوسط، أي ضمن برنامج المستوى المتوسط. هناك مستوى المبتدئين مشاهدينا الكرام والأطفال. مستوى المبتدئين والأطفال ستجده إن ضغطت على لا لونغ فرانسيز ونزلت إلى أسفل ستجده قوائم تعلم اللغة الفرنسية أو برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر للمبتدئين. إذا نحن في المستوى المتوسط. إذا الحوار سيكون عبارة عن شراء فستان في متجر لبيع الملابس. إذا acheter une robe dans une boutique de vêtements. إذن acheter une robe dans une boutique de vêtements أي شراء فستان في متجر لبيع الملابس. acheter une robe dans une boutique de vêtements شراء فستان في متجر لبيع الملابس. سنبدأ الحوار على بركة الله. Vendeuse: Bonjour madame. Bonjour madame. البائعة: مرحبا يا سيدتي. Bonjour madame. مرحبا يا سيدتي. Bonjour monsieur. مرحبا يا سيدي. Bonjour mademoiselle. مرحبا يا أنستي. Cliente: Bonjour. Cliente: Bonjour. الزبونة: مرحبا. إذن cliente هي الزبونة. Bonjour مرحبا. Vendeuse: Comment puis-je vous aider؟ البائعة: كيف يمكنني مساعدتك؟ إذن comment كيف. comment puis-je أي أستطيع أو يمكنني. vous aider مساعدتك. vous aider تعني مساعدتكم، ولكن هنا نتكلم عن أسلوب الاحترام. هي لا فوندوز تتكلم مع كليونت فقط، إذن شخص واحد، لذلك قلنا باللغة العربية مساعدتك. إذن comment puis-je vous aider؟ comment puis-je vous aider؟ Cliente: Je voudrais acheter une robe. Je voudrais acheter une robe. الزبونة: أريد شراء فستان. Je voudrais acheter une robe. Je voudrais acheter une robe. Je voudrais أريد acheter شراء une robe فستان. Je voudrais acheter une robe. Vendeuse: Quel genre de robe désirez-vous? Quel genre de robe désirez-vous? Quel genre de robe désirez-vous؟ أي البائعة vendeuse أي quel genre نوع de robe الفساتين robe avec S
غوب تعني التنورة أو الفستان. إذا الفساتين quel genre de robe désirez-vous التي تريديها. Quel genre de robe désirez-vous? Quel genre de robe désirez-vous? Cliente, je voudrais acheter une robe. Je voudrais acheter une robe simple. J'en voudrais une longue et féminine, peut-être de la soie. إذن الزبونة j'aimerais trouver une robe simple, j'en voudrais une longue et féminine, peut-être de la soie. J'aimerais أحب أو أود trouver أن أجد une robe simple فستانا بسيطا أو تنورة بسيطة. J'en voudrais أود الحصول على واحدة. إذن هنا j'en voudrais هنا تعود على la robe. هنا تعود على une robe أو la robe. J'en voudrais une longue واحدة طويلة longue طويلة et féminine أنثوية peut-être de la soie. ربما من الحرير إذا أمكن من الحرير أو ربما من الأحرير. peut-être de la soie يمكن أن تكون من الحرير. هنا ليس ربما يمكن عفوا يمكن أن تكون من الحرير. إذن peut-être de la soie. J'aimerais trouver une robe simple. J'en voudrais une longue et féminine, peut-être de la soie. إذن أعد معي. J'aimerais trouver une robe simple. J'en voudrais une longue et féminine, peut-être de la soie. Vendeuse, de quelle couleur? De quelle couleur? De quelle couleur؟ أي ما هو اللون؟ من أي لون؟ ما هو اللون؟ يعني ما هو اللون الذي تودينه؟ التنورة ستكون بأي لون؟ De quelle couleur? De quelle couleur? Cliente, à motif blanc ou alors multicolore. Peut-être avec des fleurs à motif blanc ou alors multicolore. Peut-être avec des fleurs. الزبونة à motif blanc. الأبيض المنقوش. إذن à motif blanc يمكن أن يكون أبيض منقوش أو يمكن أن يكون أبيض أو alors multicolore أي متعدد الألوان سواء أبيض فقط أو متعدد الألوان. peut-être ربما مع الزهور أو يمكن أن يكون مع الزهور. peut-être يمكن أن يكون يمكن أن نقول يمكن أن يكون peut-être client à motif blanc ou alors multicolore, peut-être avec des fleurs. Vendeuse, patientez une minute. Patientez une minute. Je vais voir tout ça. Comment la trouver, vous? إذن patientez une minute. Je vais voir tout ça. Comment la trouver, vous? Patientez. Patientez. أي انتظري أو قليل من الصبر. Une minute أي لحظة. البائعة vendeuse. انتظري لحظة. Je vais voir tout ça. سوف أرى كل هذا.
comment la trouvez-vous كيف تجدينها كيف تجدينها أي comment la trouver كيف تجدينها يعني هل هي جميلة هل هي لا تروقك مثلا patientez une minute je vais voir tout ça comment la trouver انتظري لحظة سوف أرى كل هذا كيف تجدينها cliente très jolie très jolie très jolie الزبونة جميلة جدا إذن très jolie جميلة جدا très jolie vendeuse dites-moi quelle est votre taille dites-moi quelle est votre taille البائعة أخبريني ما هو مقاسك vendeuse dites-moi quelle est votre taille dites-moi quelle est votre taille dites-moi quelle est votre taille أخبريني ما هو مقاسك cliente je vois que c'est la bonne taille c'est du 36 combien ça coûte الزبونة أراه أنه القياس الصحيح إنه 36 كم يكلف أو كم ثمنه إذن je vois que c'est la bonne taille je vois que c'est la bonne taille c'est du 36 combien ça coûte combien ça coûte je vois que c'est la bonne taille je vois que c'est la bonne taille c'est du 36 combien ça coûte vendeuse elle coûte 40 euros هذه العلامة تعني أورو وهي عملة الاتحاد الأوروبي elle coûte 40 euros أي البائعة يكلف 90 يورو vendeuse elle coûte 90 euros 90 euros cliente combien coûte cette robe-ci combien coûte cette robe-ci combien coûte cette robe-ci أي الزبونة كم ثمن هذه التنورة كم ثمن هذه التنورة robe التنورة أو الفستان combien coûte cette robe-ci combien coûte cette robe-ci vendeuse vendeuse elle est plus chère elle est plus chère son prix est de 130 euros parce que le matériel est nettement meilleur est nettement meilleur إذن vendeuse elle est plus chère son prix est de 130 euros parce que le matériel est nettement meilleur أي المواد التي استعملت في صناعة هذه التنورة هي الأفضل إذن البائعة هي أغلى سعر 130 يورو لأن المادة أفضل بكثير أي نوع الصوف أو نوع الحرير الذي حيكت به تلك التنورة هو أفضل أي من مادة باهظة الثمن إذن vendeuse elle est plus chère son prix est de 130 euros parce que le matériel ou la matière est nettement meilleur est nettement meilleur cliente je voudrais
l'essayer. Je voudrais l'essayer. Cliente, je voudrais l'essayer. الزبونة أود تجربتها. أود تجربتها. Je voudrais l'essayer. Je voudrais l'essayer. أود تجربتها أي أن ألبس لأقيسها. أود أن أقيسها أو أود تجربتها. والصحيح هو هي أود أن أقيسها. Vendeuse, bien sûr. Bien sûr. Vendeuse, bien sûr. البائعة بالطبع. Bien sûr. بالطبع. Bien sûr. بالطبع. Vendeuse, bien sûr. البائعة بالطبع. Cliente, elle est un peu trop grande. Quelle est sa taille? J'ai peut-être besoin d'une taille 34. إذن, elle est un peu trop grande. Elle est un peu trop grande. Quelle est sa taille? J'ai peut-être besoin d'une taille 34. الزبونة إنها طويلة جدا. ما هو حجمها؟ Quelle est sa taille? Quelle est sa taille? ما هو حجمها؟ قد أحتاج إلى حجم 34. إذن elle est un peu trop grande. Quelle est sa taille? J'ai peut-être besoin d'une taille 34. Vendeuse, je vais vous en apporter une de suite. Eh bien, et celle-ci, comment la trouvez-vous? Comment la trouvez-vous? إذن vendeuse, je vais vous en apporter une de suite. Oh bien, et celle-ci, et celle-ci, comment la trouvez-vous? البائعة سوف أحضر لك واحدة على الفور. Eh bien, أي حسنا. Et celle-ci وهذه كيف وجدتها؟ إذن vendeuse, je vais vous en apporter une de suite. Eh bien, et celle-ci, comment la trouvez-vous? Cliente, elle me va parfaitement. Combien coûte-t-elle déjà? Elle me va parfaitement. Elle me va parfaitement. Combien coûte-t-elle déjà? إذن الزبونة إنها تناسبني تماما. كم ثمنها؟ إذن elle me va parfaitement. Combien coûte-t-elle déjà? Elle me va parfaitement. إنها تناسبني تماما. Combien coûte-t-elle déjà? Combien coûte-t-elle déjà? Vendeuse, elle coûte 130 €. Toutefois, si vous avez la carte de fidélité de notre boutique, vous aurez un rabais de 20%. Dans ce cas, la robe coûtera 104 €. Elle coûte 130 €. Toutefois, si vous avez la carte de fidélité de notre boutique, vous aurez un rabais de 20%. Dans ce cas, la robe coûtera 104 €. إذن vendeuse, البائعة, elle coûte 130 €. Elle coûte 130 €. ثمنها 130
يورو. toutefois غير أن si vous avez إذا كان si vous avez la carte de fidélité إذا كان لديك بطاقة الولاء la carte de fidélité بطاقة الولاء للمتجر de notre boutique من المتجر أو للمتجر vous aurez un rabais سيكون لديك خصم vous aurez un rabais de 20% 20% خصم 20%. dans ce cas في هذه الحالة la robe coûtera 104 €. إذن سيكلف الفستان أو التنورة أو 4 يورو. إذن vendeuse elle coûte 130 €. toutefois si vous avez la carte de fidélité de notre boutique vous aurez un rabais de 20%. dans ce cas la robe coûtera 104 €. cliente ok j'ai la carte de fidélité. ok j'ai la carte de fidélité. الزبونة حسنا لدي بطاقة الولاء للمتجر. cliente ok j'ai la carte de fidélité. حسنا لدي بطاقة الولاء. إذا مشاهدينا الكرام انتهى درس اليوم وهو خاص بالحوار أي كيفية شراء الملابس. وستجدون حوارات أخرى سواء في برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر للمبتدئين أو للأطفال أو سواء لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر المستوى المتوسط. فقط اضغطوا على لا لونغ فرونسيز وستجدون جميع دروس تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. ويمكنكم أيضا مشاهدينا الكرام أن تساعدوا القناة على الانتشار بالضغط على اشتراك وأيضا تفعيل الجرس وأيضا الضغط على جيم والتعليق على الفيديو مثلا هذا الدرس جميل أو هذا الحوار جميل أو أعجبني هذا الحوار. وشكرا لكم وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لونغ فرونسيز. أنت الآن سيدتي أنت الآن سيدي تشاهد فيديو تعلم اللغة الفرنسية. إذا من أراد مشاهدة برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر فلينزل إلى أسفل الفيديو وليضغط على لا لونغ فرونسيز وسيجد جميع قوائم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين سواء القواعد أو تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين بالصوت والصورة أو الحوارات أو تطوير مهارة الاستماع والنطق اللغة الفرنسية. وأيضا يمكن أن تشاهد القصص الفرنسية مترجمة إلى اللغة العربية. إذا سيدتي سيدي لا تبخل على نفسك بتعلم اللغة الفرنسية.